Baja tu, Nak, takkapponi lakkemmu melo ipakawing. Usahakangngi, Nak, yakko ifasyahadai lakkemmu ko saliweng kamara, yakko nabacai, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iko botting makkunrai ko laleng kama, pakanjaki rampenna nappasemmu, nainappa musambung syahada'na lakkemmu, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nainappa ko mannia, "E Puang, barakka'na dua kalimat syahadat, aja lalo kasi mupassarangnga sibawa lakkaikku, turu pekko gitoi, de nangka mupassarangngi dua kalimat syahadat lettu kame lino." Agami maderri nappagguruatta, Pak, Bu, maderri mappagguru salah. Ko isuro purani mappasikarawa lakkaimmu na isuroko tu makkabetta tettong, wah. Iyako makkabettakko tettonna, usahakangngi masijakko tettonna lakkaimmu, nainappa niakangngi mamputui poppanna lettu lilo. Wah, prakate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, yang kami muliakan, yang kami hormati Bapak Camat, yang kami muliakan, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami muliakan, yang kami hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, tokoh wanita, bapak-bapak, ibu-ibu, para pengurus masjid, ibu-ibu majelis taklim, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Yang jelas, mamuareki to fada lolongeng maneng apatiroang nennia addampeng simatana Fuang Allah Ta'ala. Amin. Mamuare to fada engka maneng lolongeng pammase nennia apatiroang simatana Fuang Allah Ta'ala, sehingga yang hadir pada malam ini yang punya penyakit diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Di antara kita pasti ada masalah. Salah satu yang diajarkan Rasulullah yaitu membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Semoga yang hadir pada malam ini engkai masalahna, masalah apapun itu, Allah angkat masalah kita dengan mudah, insya Allah. Amin. Jangan sampai di antara kita ada yang belum terbuka parukkusenna, mamuare hikmah maulid ini, insya Allah tabbuka parukkusenna. Amin. Yang penting naseng inangi Pak Camat, jangan pernikahan dini. Pak Camat di. Semoga yang hadir pada malam ini, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ada yang sudah lama menikah, lantas belum dikaruniai anak oleh Allah, belum ada di dalam rahimnya secuil titipan dari Allah. Ya Allah, titipkan di dalam rahimnya anak keturunan yang soleh, soleha, ya Allah. Amin. Jangan sampai di antara kita ada sekarang yang sedang hamil, hamil 1 bulan, 2 bulan, sampai hamilnya apapun itu. Ya Allah, mudahkanlah jika dia ingin melahirkan kelak nanti, jadikan anaknya penghafal Al-Quran. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikenal manusia sepanjang sejarah adalah manusia yang termulia. Tanre paga pale angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam langsung diakui oleh Allah dalam Al-Quran. Onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam langsung diakui oleh Allah dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Bu, makkeda Puang Allah Ta'ala, tidaklah diciptakan Muhammad di muka bumi ini, ye, illa rahmatan lil alamin, sangadinna mancajimi tu pammase lao ri sininna alangnge. Jaji, iyaro Nabitta, Bu, kehadirannya mancaji pammase lao ri sininna alangnge. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Pak, matanre angke'na ri Puang Allah Ta'ala. Onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Bu, bayangkan, sidappi asenna Puang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta di dalam dua kalimat syahadat. Iyetona dua kalimat syahadat, Pak, lettu kama lino na de nengka nassarang. Bayangkan, onro tanrena angke'na Nabitta, sidappi asenna Puang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta di dalam dua kalimat syahadat. Ye, iyako ipawi asenna Puang Allah Ta'ala, de nasukku syahadae, iyako de naterru asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dengarkan baik-baik. Asyhadu an la ilaha illallah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak kusembah kecuali Allah. Iyapa nasukku syahadae, Pak, iyako ipatterrui asenna Nabitta, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan saya bersaksi Muhammad utusan Allah. Tita gare, Pak. Nabitta onro tanrena angke'na disidappi asenna Puang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta di dalam dua kalimat syahadat. Iyetona dua kalimat syahadat, Pak, Bu, lettu kama lino na de nengka nassarang. Iyetona dua kalimat syahadat, persyaratan seseorang Islam atau tidak. Kapan engka tau jaji ko wanua lino, napuade dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, massempajang togi, de togi nassempajang, tette i selleng asenna selama pura napuada dua kalimat syahadat. Naiyakia beda nilaina ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau jaji ko wanua lino, nabaca dua kalimat syahadat, najamai sempajangnge, najamai parentana Puang Allah Ta'ala, najamai sunna'na Nabitta, naniniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala, Islam asenna. Inilah yang dikenal dengan Islam sejati, Islam kaffa asenna. Makanya Allah dalam Al-Quran mengatakan, Pak, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Manessa mo saddakku tangkalinga, Bu? Manessa mo? Mohon maaf, Pak, Bu, nasaba ebarai HP makkukue saddakku mammulai lobe. Ye, saya, Pak Bu, mulai dengan masuknya bulan Maulid kemarin, Pak Bu, sampai detik ini, siang malam, siang malam dipakai suaraku. Nah, memang ini saya sudah wakafkan diri saya. Ya Allah, saya wakafkan diri saya untuk agama Allah. Di mana pun saya berdakwah, Pak Bu, de' upikkiriki, makanja' togi saddaku, de' togi, yang penting tersampaikan dakwah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saya lupa tadi, ada saya lupa, saya pantas muliakan juga. Selain dari Pak Camat, Pak Desa saya sudah sebutkan, ternyata ada satu saya lupa, Bu, untuk ucapkan terima kasih. Terima kasih tak terhingga kepada istriku tersayang yang senantiasa, Pak Bu, mendampingi saya siang, siang, pagi, siang, malam, antar terus berdakwah antar kabupaten, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Terima kasih segalanya. Alhamdulillah. Saya lanjut lagi. Masempu-sempu tu nyawana matu. Ya. Bayangkan, Pak Bu, onro tanrena angkena Nabitta sidappi asenna Fuang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta. Yetona dua kalimat syahadat lettu kama lino de nangka nassarang, yetona dua kalimat syahadat mancaji persyaratan seseorang Islam atau tidak. Kapang pura napuada tu dua kalimat syahadat, najamai sempajangnge, najamai perintahna Fuang Allah Ta'ala, najamai sunnahna Nabitta, naniniri pappesangkana, berarti sellengi asenna, dikenal dengan Islam sejati, Islam kaffa asenna. Magi dikenal dengan Islam sejati? Kenapa dikenal dengan Islam kaffa? Nasaba de napau bawang dua kalimat syahadat, naiyakia nalisekki, nasaba ye najamai perintahna Fuang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi nigi-nigi tau napuada dua kalimat syahadat, na de nassempajang, de najamai sunnahna Nabitta, intina de najamai rokonna asellengengnge, termasuk arokonna iman, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Islam mato asenna, nasaba pura napuada dua kalimat syahadat, tapi Islamnya dikenal dengan Islam kufur, bettuanna nassakkarangi assellengenna engkae nataro Fuang Allah Ta'ala Nurun Muhammad, engkae ilalenna atuo-tuongenna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua kalimat syahadat, Pak Bu, lettu kama lino. Makanya tomatoatta riolo, ye, tadapi mopa kamu, tadapi rata-rata tomatoaki. Iyaro tomatoatta riolo, Pak, iyako melo'i mappabbotting, terutama anakna makkunrai, ciddimi tu pabbicikna tomatoatta riolo, Pak. Dena maega. Tomatoae riolo, makkeda iye wenni malam tudang penni, malam mappacci, bukan hanya dikenal dengan malam mappacci, penaburan pacci, begitu saja lalu berdoa. Setelah semua selesai, Pak, engkana tu tomatoatta maddeppe ri caro bottingnge, terutama anakna makkunrai nappasengengngi. Aga napaseng ku anakna? Makkedana, "Baja tu, Nak, takkapponi lakkemmu melo ipakawing. Usahakangngi, Nak, yakko ifasyahadai lakkemmu ko saliweng kamara, yakko nabacai, 'Asyhadu an la ilaha illallah.' Iko botting makkunrai ko laleng kama, pakanjaki rampenna nappasemmu, nainappa musambung syahadatna lakkemmu, 'Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Nainappa ko mannia, e Puang, barakka'na dua kalimat syahadat, aja lalo kasi mupassarangnga sibawa lakkaikku, turu pekkogi toi, de nangka mupassarangngi dua kalimat syahadat lettu kame lino." Iyamoro tafagguruangngi ana'ta. Lise iye. Iyamoro tafagguruangngi ana'ta. Manengka macawa-cawaki pada seddikko de. Iyamoga tafagguruangngi ana'ta, Bu, dua kalimat syahadat? Maderri de. Tapi engka mato mappagguruangngi, Pak. Agami maderri nappagguruatta, Pak, Bu, maderri mappagguru salah. Aga nappagguru salah, nasaba nabici botting makkunraie, nabici to botting buranewe, tapi pada laingngi pabbicina. Aga tosi nabicikangngi ko botting makkunrai, makkedana, "Iyako purani ifakawing lakkaimu, Nak, mattamani tu ilaleng kamara melo ipasikarawa." Makanja mopa pabbicina iye. Tapi maderri pabbici makaduana, maderrini makalellai, Pak Desa. Aga pabbici makaduana, makkedana, "Iyako isuro purani mappasikarawa lakkaimu, Nak, isuroko tu makkabetta tettong, wah. Iyako makkabettakko tettong tettonna, usahakangngi masija ko tettonna lakkaimu, nainappa niakangngi mamputui poppanna lettu lino. Wa apa rakate? Magi wasenna poppanna isuro mamputui, magana ko salamputui kamase. Makkeda manu naseng Ustaz, supaya de natenre-tenreki. Oh, tegi lalo tetta ko tu natenre. Aja daro tapagguruangngi pa anakta. Adorakangemmi je matu. Maga deko salamputu tongengngi. Botti buranewe ibici to. Aga to sipa bicina botti buranewe. Makkedana, iyako laono silokko Pu Imanna, iyako siakketenni limanna Pu Imang, ko leppa ini, ko leppa ni werekkedana Pu Imang, ye amba toniko, rekko memenni limanna Pu Imang. Degaga, liwa semangatna melo ipakawing, leppa namo adanna Pu, narekko toni limanna Pu Imang. Polo limanna Pu Imang na depa nakawing. Pak, Bu, iyako meloki, aja namabela. Ina dua kalimat syahadat. Tafagguruangngi nabaca buranewe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Sambungi makkunraiwe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Insya Allah, Pak, Bu. Ya, alhamdulillah, Bu. Tuli laoka mappasikarawa. Maderri todo nobbi mannasihat perkawinan. Selama laoka mappasikarawa, Bu, iya mo ubaca dua kalimat syahadat. Alhamdulillah, de topa gaga anana uruntu massarang, Pak, Bu. Anana sipujie. Bettuanna engka mato massarakko siputotoi, melo iyagi. Onro tanrena angke'na Nabitta, yang pertama, Pak, bukti tanrena angke'na Nabitta, sidappi asenna Fuang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satu. Yang kedua, melo mopi mita buktina tanrena angke'na Nabitta. Dua, onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Bu, de itarimai toba'na seddi rupa tau, nennia de to itarimai parellau doanna seddi rupa tau, yakko de nassalawa lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ini disampaikan oleh hadis, jamaah dimuliakan oleh Allah. Yakko engka mallau doang, engka Pu Imang pimpingi doae, na de nassalawa yolo ko Nabitta, doa itu tertolak, jamaah dimuliakan oleh Allah. Termasuk ketika orang bertaubat dan meminta ampun kepada Allah, ketika tidak ada salawat di dalamnya, mohon maaf, tidak diterima tobat itu, Bapak Ibu. Syaratnya salawat. Dari mana dasarnya, Ustaz? Pole ri neneta Adam alaihissalam. Tessemo Adam, Bu? Tessemo neneta Adam? Pak, sissemokki, Bu? Kenroki sisseng? Dengarkan baik-baik. Namo iya de to isseng. Tapi diceritakan ya dalam Al-Quran. Iyaro fangulutta Adam, Pak, ini bukti, bukti makkeda syarat diterima taubat dan doa seseorang itu ketika mereka bersalawat. Iyaro fangulutta Adam, meloka makkutana, tegi monro kamponna? Tegi monro kamponna Adam? Mekka atau Madinah? Tania. Kapau-paumu aje. Lau tes-tesmi. Iyaro fangulutta Adam, Pak, kamponna tania lino. Kamponna fangulutta Adam suruga. Jaji, iyatu fangulutta Adam pura monro ri suruga. Termasuk benena Adam ritella Sitti Hawa di dalam surga diciptakan oleh Allah. Magi pale neneta Adam messui sibawa benena pole ri suruga? Melanggar peraturan Allah. Nalanggari peraturanna Fuang Allah Ta'ala. Makkeda Fuang Allah Ta'ala ko Adam, "Adam, silakan nikmati semua yang ada di dalam surga. Agi-agi melo muanre, anre moi. Agi-agi melo muinung, silakan minum. Agi-agi melo mupake, pake moi Adam, sibawa ko benemu, silakan nikmati. Surga penuh dengan kenikmatan." Tapi makkeda Fuang Allah Ta'ala, seddi bawang syaratnya Adam, anre maneng moi, tapi seddi syaratnya, "Wala taqraba hazihi syajarah." Aja lalo maddeppe ri pong aju-kajungnge Adam. Iyamiro bawang, nikmati maneng moi, anre maneng moi, aja lalo maddeppe ri pong aju-kajungnge. Adam penasaran. Magiro nacciangnga Puang Allah Ta'ala, egana mo wedding yanre, magiro nacciangngi Puang Allah Ta'ala yaddepperi. Engka toni Iblis tuli maccucu, maccucu. "Eh, Adam, anreni. Manyameng tu. Iya ko pura matu muanre, kekalko selama-lamanya di surga." Weh, penasaran tongengi, Pak, Bu. Nala tongengi buana ciddi. Siapa yang kenal buah apa itu? Buah khuldi. Nale buana ciddi, nafattama ko sumpanna. Lettu ko cigerro'na, de naulle tama matteru iyaro buae, de to naulle messu pole ko sumpanna. Melo nafatama, de to naullei, melo nafassu pole ko sumpanna, de to naullei. Macai Puang Allah Ta'ala, monroi, Pak, Bu. Iyanatu buranewe ritella, engka ritella carido. Eh? Ha, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sellu-sellu matanna fangulutta Adam nasaba tiani. Maga tu ko addekeki, Bu, ciang messu aga cia to ditama, mappakko Nabi Adam. Penasaran to benena Adam Hawa. Naita lakkainna sellu-sellu matanna, nasengi manyameng. Jaji de tu nasellu-sellu maneng matae, Pak, manyamenna de. Nabi Adam sellu-sellu matanna, irite ko benena, weh, manyameng ladde ro lakkaikku ro, manyameng ladde ro Adam ro. Weh, sedangkan nappi seddi nanre manyameng laddei, padahal sellu-sellu matanna, cia nonno iyaro agagae, cia to messu. De na seddi nala, Pak, maggenna laloi dua tappa najeppu. Makkunrai maderri tappa jeppu dua. Nafattama ko sumpanna. Laba moi ko cigerro'na, Pak, Bu, tapi nonno-nonno cia matteru ko wattanna, cia toni messu, leppa toi, cappe toi, jamaah dimuliakan oleh Allah. Idi mani misseng kenro monro cappe, jamaah dimuliakan oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Adam, batemu silakan nikmati yang ada dalam surga. Wala taqraba hadhihi syajarah." Makkedaka aja maddepperi pong aju-kajungnge. Magi maddepperi? "Adam, keluarlah engkau ke surga." Ipessu pole ke suruga, Pak, Adam sibawa benena, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut riwayat, ri wettunna messu pangulutta Adam pole ri suruga, de nagaga jama-jamanna Adam sangadinna mallo toba, mallo doang mani bawang ri Puang Allah Ta'ala. Nasessa alena, Pak, mallo toba, mallo doang, na de nengka itarima toba'na ri Puang Allah Ta'ala. Iya to mana itarima toba'na pangulutta Adam, massalawa mani ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Esso wenni terri pangulutta Adam. Cia itarima doana. Tidak pernah diterima doanya. Makkeda Nabi Adam, "Jurus aga si upake kasie, magi na de nengka natarima doaku Puang Allah Ta'ala, magi na de nengka natarima tobakku Puang Allah Ta'ala, na siddimi dosaku." Ita gare ro Adam, Pak. Seddimi dosana Adam, suruga memang nanonroi, isuro messu pole ko suruga, na ciddimi dosana. Na suruga memang nanonroi. Iya mana idi pangka mopi ko kariango. Na siaga dosa tapabere esso wenni. De topa gaga jaminan tama suruga, maka ega dosata e. Tapi menjadi umat Rasulullah tidak akan masuk surga wawang maddioloe ko de natama maneng yolo suruga umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah diterima tobatnya Adam. Iya to mana itarima toba'na fangulutta Adam, massalawat to mani ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ada yang ganjil tidak? Ada yang ganjil? Ada yang ganjil di sini, Pak. Bagi nissengi, Pak, Bu, tau sufu e sedde, ada yang ganjil. Massalawa mani pangulutta Adam lokko Nabitta, itarima toba'na. Ada yang ganjil? Aja. Yang ganjil itu, Pak, wettunna massalawa pangulutta Adam lokko pangulutta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tattenrengi arase'na Puang Allah Ta'ala ro wettue, Pak. Dan seluruh penduduk langit heran, melapor kepada Allah, "Ya Allah, ittana mallo toba Adam de nengka mutarima toba'na. Hari ini, ya Allah, nappi mutarima toba'na, tattenre toni arase'mu, Puang." Ye, apa yang ganjil, Pak? Makkedai, ye, niga paggurui Adam massalawa ri pangulutta Muhammad ro wettue, na depi gaga ale malebbina Nabitta ro wettue. Itu yang ganjil. Manengka massalawai pangulutta Adam lokko Muhammad, padahal depa gaga Muhammad ipancaji ro wettuero. Iyanaro nakkedda anre gurutta fatta sufu e, Pak. Memang secara laherang mariolo matoi ale malebbina fangulutta Adam ipancaji ri Fuang Allah Ta'ala. Na iyakiya secara hakiki, Pak, Bu, marioloi Nurun Muhammad nafatalle Fuang Allah Ta'ala ku anua lino, iyatonaro Nurun Muhammad, jamaah dimuliakan oleh Allah, mattappa cahaya paccaddio-dio, ye, sehingga mallebbang mancaji wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, pammase lao ri sininna alangnge. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun, Pak, iyaro Nabitta mancaji pammase lao ri sininna alangnge, percaya tidak, Nabi juga pernah ipakatuna. Biasaki ipakatuna, Bu? Biasa ipakatuna, Bu? Biasaki. Biasa terkadang lihat orang ipakatuna? Biasa, biasa. Aga kira-kira passabarenna napakatunaki tauwe? Wedding jaji kasi-asiki. Betul? Wedding jaji de' gaga aga-agatta naita mata lino. Maderri napakatunaki tauwe. Aja' mota maladde masara ko napakatunaki tauwe. Nabi sendiri juga pernah merasakan ipakatuna. Bahkan miccu mopi Nabitta, macella mopi Nabitta, ipakatunai Nabitta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mau dengar ceritanya? Iyaro Nabitta, Pak, mattengngangi itampu, namate ambo'na. Niga passesenna ambo'na Nabitta? Iga? Abdullah. Nappi itampu Nabitta, namate ambo'na. Riaseng Abdullah. Wettunna mate Abdullah, maka Siti Aminah harus berjuang sendiri tanpa seorang suami sampai dia melahirkan. Wettunna melo ijajian Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keadaan bumi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, keadaan bumi lain daripada lain, Pak Bu. Yang biasanya wettunna melo jaji Nabitta, Pak Bu, sudah ada lain daripada yang lain. Magai seakan bumi berkata mereka akan menjemput kekasih Allah yang akan keluar menatap dunia itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wettunna ijajian Nabitta, ko indo'na riaseng Siti Aminah. Siapa yang tahu siapa yang paling pertama menimang? Niga timangi Fangulutta Muhammad? Niga timangi Fangulutta Muhammad? Niga makkai pamulang? Ayo, siapa? Niga? Niga? Wettunna jaji Nabitta, orang yang paling pertama angkat ale malebbina Nabitta ri wettue, Pak, siapa? Hah? Lakkainna? Kakeknya? Pintar sekali. Kakeknya. Siapa namanya kakeknya? Abdul Muttalib. Itulah yang paling pertama makkai ale malebbina Nabitta, lalu dibawa ke mana? Dibawa masuk ke dalam Ka'bah. Di dalam masuk ke dalam Ka'bah. Kebiasaan orang Arab waktu itu, Pak, yakko engka anak-anak baru-baru ijajiang, de natappa ipasusu ko indo'na. Apa yang terjadi? Isapparengngi indo pasusu. Maka dibikinkanlah panitia, diumumkanlah panitia pappasusu, mengumumkan di masjid, anggaplah masjid. Makkeda, "Sininna masyarakae, engka kammana anak-anak baru jaji namelo ipasusu, bawa manenni mai ko sideppe'na Ka'bae ri tujunna batu massalekoe." Saya tidak mengatakan ri tujunna batu massalekoe, tapi saya mengatakan sebelah kiri, ri tujunna batu massalekoe. Apa bedanya, Pak? Nasaba batu massalekoe ko menre'ki Mekah berada di sini. Ya, berada kue. Batu massalekoe itu di bawahnya jompi ulaweng, dikenal dengan Hijir Ismail. Di situ adalah tempat doa mustajab, meminta kepada Allah. Maka alhamdulillah, dengar, 1 Desember yang akan datang, Pak Bu, sudah dibukalah untuk pergi naik umroh, pergi maneng maki. Lao manenni, ko engka duita, lao manenni. Laoki, Bu. Datangki di situ, sholat di Hijr Ismail. Ciumki Hajar Aswad, salat, kau tawaf antara Bukit Safa dan Marwah, rindu kita, Pak Bu. 2 tahun lebih tidak ada umrah, tidak ada haji, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Semoga Allah mudahkan segalanya, ya Allah. Amin. Ya Allah, kalau memang ada penyakit itu wabah, ya Allah, angkat secepat-cepatnya, ya Allah. Kami rindu, ya Allah, ingin berziarah di makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami rindu, ya Allah, ingin salat, sujud, ruku, dan berdoa di Raudhah, antara mimbar Rasulullah dengan rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah Raudhah, tempat mustajab diterima doa-doa seseorang. Ada yang rindu naik umrah? Rindu semua ki, Bapak yang dimuliakan oleh Allah. Rindu, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkat, ya Allah. Angkat, ya Allah. Angkat, ya Allah, penyakit itu. Dikumpulkanlah seluruh anak-anak, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Yobbi maneng ro anak-anak e. Oh, nati manenni tu anakna melo ipasusu. Engka natiwi anak tau sogi. Nabawani, nacigireng kero. Iye, ana paddare maloa darena natiwi toni kero. Engkani anak gubernur, nabawa toni kero. Engka toni anak bupati, nabawa toni kero. Engka toni anak camat, nabawa toni kero. Engka toni pak desa anakna, nabawa toni kero. Ay, anggaplah, bettuanna to sogi-sogi maneng. Engka toni, iye, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, to sogi maneng kero, engka toni ale malebbina Nabitta berjejer di situ, Bapak Ibu, melo iyala sappareng indo pasusu. Setelah anak-anak semua hadir, diumumkan kembali. Makkeda, "Eh, sininna masyarakat e, engka kammana melo mala anak pasusu, silakan datang. Banyak anak-anak yang bisa dikasih susu dan digaji sebesar-besarnya." Boh, melo maneng mappasusu tauwe, Pak. Digaji. Melo maneng mappasusu tauwe, Pak Bu yang dimuliakan oleh Allah. Engka natakkappo, magi panitia, engka ga anak-anak melo pasusu, kada, oh, mega mopa iye. Mega dare'na tomatoanna, wah, iyena pale iwala, mega dare'na tomatoanna. Iyena nalani, nala lisu magai, nasaba makkita waramparang. Mega dare'na, pasti mega gajikku, nala lisu. Engka sitakkappo, panitia, engka mopa ga? Oh, engka mopa. Anak gubernur iye, he. Wuh, nalasi, pasti mega duina. Engka sitakkappo, anak bupati e, nalasi. Engka sitakkappo, anak pabere, maloppo pabere'na iye, okko Kariango. Nala to. Nala maneng. Siko engka takkappo, siko mala anak-anak, nasaba mega maneng duina. Engka mennang kada seddi wettu, takkappo, Bu, ceddi mani anak-anak, de gaga melo male ro anak-anak ero kasi ro. De gaga melo male ro anak-anak ero, sebab bukan berarti tidak ada yang mau mengambil, Pak. Magi na de na melo male tauwe, yakko engka makkutana, "Eh, panitia, engka mopa ga anak-anak melo pasusu?" Engka. Tapi upada memenno, nappi itampu namate ambo'na. De topa gaga waramparang isalengengngi. Niga na melo gaji ka ko iya pasusui, de wissengngi, mappasusu bawang moto. Mancaji de nale ananae. Lisu, siko engka, de gaga melo male ananae, Pak Bu. Tidak ada yang mau ambil anak-anak itu. Siapa itu, Pak Bu? Itulah yang kita sekarang bermaulid, rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ini pelajaran, Pak. Biasana tu ko de gaga agagatta, de gaga tomatoatta, maderri napakatuna kita we. Betul? Biasana, Pak, yakko to kasiasi mi, to peddi mi, maderri napakariawa kita we. Napaddangngenteki tauwe. He, aja moje musembung ladde manakko natuju ko deceng, Pak Bu. Magai, katonga ji, Pak Bu. Maderri nappi sogi-sogi cedde napakatuna ji aga tauwe. Betul? Mega tau, Bu, maderri nappi natuju deceng cedde napakariawa tauwe. Nappi mappotto buroncong. Borro paga batena napakariawa te, Bu. Makkeda gurutta, Bu, aja' mo musombong ladde' ko gara-gara waramparang mi musombongkang. Tassalaki silessureng, yakko waramparang mi tasombongkang. Makkeda gurutta, nigi-nigi tau sombong gara-gara waramparang nasombongkang, tabe', tau makurang siri' iyatu. Magi na makurang siri'? Nasaba' engkaga pale agagammu musombongkang, na agaganna mi Puang Allah Ta'ala napinrengiko, magutosi mulo sombongkang. Tapi makkeda gurutta, engka-engka mo cedde' tau ko to sogi sombong. Liwa' paja'na yakko engka tau alena topa kasi-asi, makalasi toni, mapeddi ati toni, sombong topa. Tua prakate. Makanya, Bu, Ibu, yakko natujuki deceng baja sangadie, pasekku, aja' mo mutalliwa' sombongmu gangkanna mufakatuna to feddie. Iyaro, Pak. Nasaba' maderri engka tongeng ji to cedde' ceba onro borrona, tappakeru bawa ji aga baginna. Iyako lai bottingnge topa nawelo tudang sibawa iyako to mappotto buroncong. Iyako de' topa pada-pada aja mutudang ko sideppe' ko borro paga. Onro borrona, Pak, Bu, namoje lalengngi titti to naita, borro paga. Janganlah, Pak, Bu, sama kita di hadapan Allah. Iyako natujuki deceng, Pak, Bu, aja' musombong ko gara-gara waramparang. Magi de' naweddikki sombong ko gara-gara waramparang? Duang rupa sipa'na waramparangnge maderri pattakkajenne'i rupa tauwe. Apa itu, Bu, sifatnya harta? Yang pertama, harta itu kelak nanti akan habis. Agaga cappu-cappu, maega cappu to, cedde' cappu to, degaga cappu memenni. Degaga engka mopa cappu to. Iyako cappu to, cappu memenni. Iyako degaga. Satu. Yang kedua, sipa'na waramparangngi maderri pasombongki, Pak, Bu, aja'. Yang kedua, sipa'na waramparangngi agaga isalai, agaga pasalai. Baja sangadie, Pak, iyako tania idi salai waramparatta, maka hartamulah kelak nanti yang akan meninggalkan kamu. Betul? Bola maloppota, Pak, rumah yang besar itu, iyako tania iko salai bolamu, ye, maka rumahmulah yang akan meninggalkan kamu. Ataukah kau bersama dengan rumahmu habis meninggalkan dunia ini? Makkitaka, Pak, iya engka tau alena bersama dengan hartanya habis. Magai mattangangi ilaleng bola napole tsunami e, ye tertimbun dengan tanah, di bawah tanah meninggal, ye ipasilemme lolo waramparanna. Engka mopa ga hebat. Ada orang, Pak, wettunna di Palu, baru-barunya kecelakaan waktu, aga senna, tsunami, gempa bumi di Palu itu waktu, ye, mungkin berapa, satu minggu ya, ada dari Palu, ternyata dia adalah orang Bulukumba, Pak. Dia tinggal di Kajang, Bulukumba. Ternyata sekampungku. Jadi tadi sampaikan tadi, tabe, saya memang tinggal di Tanru Tedong, tapi asli saya orang Bulukumba, kecamatan desa. Tau Bulukumba ka, jaji ko engka tau Bulukumba, koe sikampokki. Ya, aja dilo tu mappasilolongan. Ya, ita diolo. Jadi saya ini Bulukumba, Pak, Bu. Kenapa saya bisa ada di Sidrap? Pergi ka dulu mondok di As'adiyah Sengkang. Di As'adiyah Sengkang pas waktu itu dikirim oleh gurutta untuk melaksanakan imam dan ceramah di Tanru Tedong. Iya, ko imakki na maccaramaki ko kamponna tauwe, ustaz itu, Pak, dihargai ladde. Okko tonaro jamaah dimuliakan oleh Allah, napasiruntu Puang Allah Ta'ala tulang rusukku yang hilang. Alhamdulillah. Monroni ko Tanru Tedong. Maddakwani ko Sidrap, maddakwani ko Pinrang. Alhamdulillah, natoro maneng Puang Allah Ta'ala, Pak. Iye, iyaro to monroe, Pak. Dia orang Kajang, lesuni. Ternyata dia orang kaya, pengusaha besar di sana, pengusaha berre. Siaga naceritakan otona, Pak. Oto 10 rodana naseng, Pak, dua oto 10 rodaku, Ustaz. Iye, nabilang ya maneng otona, Pak, 12 otona. Bayangkan antara, ye, antara lintas provinsi, jamaah dimuliakan oleh, sogi'na ro. Ternyata jamaah dimuliakan, ero lisu maccarita, makkeda, "Ustaz, ternyata pale ko Puang Allah Ta'ala melo male agaga, Ustaz, di cappu tongekki." Makkeda, "Ka pekko yaseng, Pak?" Bayangkan naseng Ustaz, 45 taung sappa waramparang mappasipulung okko Palu, sibawaka keluargaku, 45 taung sibawa keluargaku mappasipulung waramparang, wabbangungengi bola, bolaku siare-are Ustaz, otoku siare-are Ustaz. Allah, tellumi menne nagocca Puang Allah Ta'ala tanae naseng Ustaz, 45 taung bangung aga-aga. Allah, tellumi menne nagocca Puang Allah Ta'ala tanae Ustaz, cappu maneng sininna bolaku engkae ilalenna naseng. Bayangkan, Pak, 45 taung, tellumi menne nagocca Puang Allah Ta'ala tanae, Pak, cappu maneng. Lalu kenapa kalian masih tetap sombong, tidak mau ruku di hadapan Allah? Apakah engkau menyombongkan hartamu? Tabe, wettummu jaji messu pole ko parimmananna indo'mu, de gaga mubawa sikalica waramparang. Tidak ada tak sehelai benang pun kita bawa keluar menatap dunia ini, Pak. Ciddimi aga-aga tabawa messu. Ciddimi aga-aga tabawa messu pole ko parimmananna indo'ta. Apa itu? Siapa yang tahu? Tali pusat. Nateppe lalo si bidangi wettutta jaji. Pede de na gaga tasombongkan. Iyamiro wedding tasombongkan nasaba iyamiro gaga tabawa messu. Nateppe lalo si bidangi wettutta jaji. Allah turunkan azab demi azab, musibah demi musibah sebagai pelajaran. Tapi terkadang manusia tidak tahu dirinya, makkedae, naundakki je Puang Allah Ta'ala, macai je Puang Allah Ta'ala. Iyaro makkokkoe dosae, Pak, terang-terangan dosa sekarang sudah diperbuat manusia saat ini. Weh, Pak, iyaro dosae makkokkoe terang-terangan nih, Pak. Ada orang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mappasipulung waramparang. Tania waramparanna napasipulung, tapi bangga. Tania waramparanna nabbangungeng bola, tapi bangga. Bangga dia makan, bangga dia pakai. Tania waramparanna, Pak. Bukankah ini adalah bentuk dosa dan kedurhakaan yang dilakukan manusia? Orang semakin jauh, Bapak Ibu. Malere teppe'ta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ingat, Pak, apapun yang kita lakukan dalam muka bumi ini, tidak ada yang terlepas dari penglihatan Allah. Makanya ko pegauki deceng, Pak, na de gaga to mangke'i, taro ria de gaga to mangke'i, insya Allah nangke malebbi Puang Allah Ta'ala itu. Yakko pegauki deceng na de nangke'i tauwe, Pak. Nasaba de tu nasinna decengnge pegau, Pak, nangke maneng tauwe. Engka to tu pasalai. Yakko deceng mo tajama, yakko de nangke'i tauwe, Pak, insya Allah nangke Puang Allah Ta'ala. Na de nangke natinro Puang Allah Ta'ala, Pak. Allah selalu hadir melihat kita apapun yang kita lakukan. Terlepas Allah, ada lagi Rakib, ada lagi Atid yang senantiasa mencatat amal keburukan dan kebaikan kita, Pak. Tidak lepas. Iyaro Rakib dan Atid de nengka nasirennu-rennuang. De nengka natinro. Tidak pernah, de nakkeda Rakib, istirahat ka yolo ya'na, matinro ka, iko yolo catai ja'e sibawa decengnge, de. Rakib diciptakan Allah, mappammula iya perintanna untuk catai decengnge, deceng bawang nacata matteru-teru, lettu kame lino. Begitupun dengan amal keburukan kita. Makanya ko pegauki deceng, iye, yakko de gaga to mitaki, Pak, tidak usah bertuhankan pujian dari orang lain. Tidak usah, ada Allah yang melihat kita. Begitupun yakko pegauki ja, jangan merasa bangga ketika engkau melakukan keburukan, kedurhakaan, lantas tidak ada orang yang melihat. De gaga CCTV mitako. Wah, upegaui, wale agaganna tauwe, de to gaga CCTV mitaka, de to gaga to mitaka. Jangan merasa bangga, Pak. Rakib wa Atid senantiasa mencatat apa yang kita lakukan, dan Allah tidak pernah tidur. Onro lebbina Puang Allah Ta'ala, Pak. Malampe ladde di kapang? Masih bisa? Depe ini macawe muka potta ini lisu kita tedong. Ayo tambah lagi. Tak bulu kak semangat. Tabe, onro lebbina Puang Allah Ta'ala. Ini adalah membuka cakra berpikir kita. Meloka bukai cakra berpikir kita. Onro lebbina Puang Allah Ta'ala, Pak. Coba cerna kata-kata saya. Onro lebbina Puang Allah Ta'ala. Naita bere-bere bolongnge, mallaleng ri yase'na batu bolongnge, Ri wenni petta kape'e. Apa yang kita tangkap? Onro lebbina Fuang Allah Ta'ala. Naita bere-bere belongnge mallaleng ri yase'na batu bolongnge ri wenni petta kape'e. Bettuanna ada, iyako bere-bere biccu, bere-bere bolong naita Fuang Allah Ta'ala mallaleng yase'na batu bolongnge, ri wenni topa petta kape'e de'gaga cahaya, bajunna bapa'e, baju bolong. Pamate gere lampue, tappangka bere-bere bolong, muita ke iko? De'. Betul? Iyako bere-bere biccu naita Fuang Allah Ta'ala malotong, lari yase'na batu bolongnge ri wenni petta kape'e naita Fuang Allah Ta'ala, maga mana idi ritella rupa tau? Tega kira-kira maraja idi rupa tau na bere-bere bolongnge? Maraja ki, Pak. Bere-bere bolong lagi naita Fuang Allah Ta'ala, apalagi ko tau. Maka jangan pernah merasa, ye, makkeda de' naitaki tau je ustaz e, pegau bawang yang penting deceng. Pegau mui decengnge, pegau mui decengnge. Insyaallah. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Nanigi-nigi tau pegau deceng okko lino, namoni sibiccumi kama-kama decengnge pura napegau, khairan yarah, iwalei okko Fuang Allahu Ta'ala nasaba deceng. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nanigi-nigi tau pegau ja okko lino, namoni sibiccumi kama-kama jae pura pegau, syarran yarah. Wedding jaji iyaro jae mancaji faccalla ri esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Maka jamaah ini dimuliakan oleh Allah, tasadari aleta, di kita tidak selamanya hidup di dunia. Pesan selanjutnya, iyako tangnga-tangngana manekki, Pak Bu, insyaallah mancaji to sogi manekki. Amin. Iyako pale tania idi nassabari to sogi, mamuare pawija-wijatta pa, appo-appota pa, pallebbangi tappere deceng ri tujunna keluargata. Amin. Engka pasekku, Pak Bu. Baja sangadie, saya akan rincikan ya. Baja sangadie, Pak Bu, iyako natuju manekki deceng, natujuki asogireng, seddimi agaga maladde passengeng. Aja lalo mallupai reso-resona to duae pajajiammu. Nabitta mattengngangngi tampu namate ambo'na, berarti de'gaga dosana Nabitta ko ambo'na. Miccu mopi Nabitta, mate si indo'na. Iye, Pak, bayangkan begitu dijaganya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi baja sangadie, Pak Bu, yakko natujuki deceng, aja lalo mallupai reso-resona to duae pajajiammu, aja lalo peddi-peddiri atinna to duae pajajiammu. Tabe, mudah-mudahan ini tidak berlebih-lebihan, Pak. Mega anak-anak makkukkue, Pak Bu, yakko natujuni deceng, marommo takkalupa ri tomatoanna. Tenrisappa makkukkue anak-anak e ko natujuni deceng, maderri marommo napakariawa tomatoanna. Bakka mega makkukkue anak-anak gerra-gerra i tomatoanna. Mega anak-anak makkukkue jello-jello mani tomatoanna. Bakka puraka makkita, Pak. Engka anak-anak leppa indo'na ri tengngana tau egae. Muasengngi ga manyameng mancaji anak madorakae? Makkatennikko namarunrung, makkalejja'ko namaruttung, de mulle mita parumpajang, lino temmanyameng, asalamakeng de'gaga mupunnai ri esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Pak, makkeda gurutta, seddi tomatoa mampu merawat anaknya 10. Tapi 10 anak-anak belum tentu mampu merawat orang tuanya satu. Betul? Seddi tomatoa mampu merawat anaknya 10. Tapi 10 anak-anak belum tentu mampu merawat orang tuanya satu. Yasengnge tomatoa, dengarkan baik-baik, Bu, malolo umurukku, tapi de marigaga ufalettukeng manekki. Nasaba tomatoa tona iya makkukkue, engka tona anakku, tapi saling kita nyampaikan. Riasengnge tomatoa, Pak, tarasakan maneng motu. De nangka napasiangkai waramparang anakna riasengnge tomatoa. Betul? Namo de' gaga duina tomatoatta. Yakko engka ana'na mattelpong, "Ma, melo'ka makkamaja kuliah, Ma, melo'ka maka," mapesse pappeneddinna indo'ta yakko de' narekki dui. Yakko de' gaga duina tomatoatta pura nafada lakkainna, "Deng, pekko carana melo makkamaja kasina? Engka ga tu, pekko carana? Namo kasi ambo'ta pusing to, pekko carana nengka dui?" Makkeda benena, "Aja mata maladde sara. Ye, taroi ria balu ulawekku, Deng, balu ni kasi ulawekku. Rela ka balu-balu, rela ka inreng-inreng demi kesuksesan anaknya." Kasih sayang orang tua kepada anaknya terlalu besar. De' nengka napasiangke waramparang sibawa anakna. Iyamo wita mega anak-anak pasiangke waramparang tomatoanna. Pak, namo maga sogita, namo maga egana waramparatta, iyako mupeddi-peddiri atinna tomatoammu, madorakako ri tomatoammu, tabe, namo maga sogimu, de' gaga angke'mu ri sesena Fuang Allah Ta'ala. Tidak ada, Pak, Bu, alebbiremmu. De' gaga kaplimmu ilaleng suruga. Tahajudmu lancar, duhamu luar biasa lancar, salatmu mabolong jidatmu nataro sujud ri olona Fuang Allah Ta'ala, umrahmu siap selalu kembali pulang balik haji, jamaah dimuliakan. Yakko mupeddi-peddiri atinna tomatoammu, de' gaga angke'na ye sininna amalan decemmu, ridallahi fi ridal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Yang masih punya orang tua, Pak, tolong sayangi orang tuamu, rawat orang tuamu. Engka matu nengka napoleiko sesse kale, nappani melo mammau limanna ketika dia sudah tidak ada lagi. Engka matu nengka sewettu terriko alelemu, meloko mammaui tappana, kau mabulu tuluk tubuhnya ketika dia sudah tidak ada lagi, jamaah dimuliakan oleh Allah. Orang tua itu, Bu, 9 uleng 10 essona tampuki, tania pato anrasa-rasangeng. Nainappaki najajiang, tania pato peddi. Ri wettutta pada melo najajiang indo'ta, Pak, tabe, rela massolo darae. Air matanya berlinang, pusanna turung, gora mabbettang langi, makko manapasipeddi wettutta najajiang. Tapi de' napikkiriki ni peddi'na indo'ta wettutta melo najajiang. Yang dipikirkan, "Eh, Puang, passalama'i kasi anakku, Puang." Seakan ibu berkata, "Taroka mate, Puang, yang penting salama'i anakku." Apakah perjuangannya berhenti sampai di situ? Tidak. Kembali menyusui kita. De'gaga ciddi mua yawana he onroangnge, termasuk engkai saliweng masigi, mulle rekengngi siaga egana tetti wai susunna indo'na nainung. Saga, jellokeng apa, Bu? De'gaga to mulle rekengngi tetti wai susunna indo'na nainung, Bapak Ibu. Nasitetti wai susunna indo'ta pura tainung, Pak, Bu, tidak akan pernah. Namo muakka menre Mekkah melaksanakan haji maupun umrah, tidak akan pernah terbalaskan sitetti wai susunna indo'nu. Bahkan namo sininna waramparammu, bola maloppomu, kendaraan mewamu, muapersembahkan kepada orang tuamu, sitetti wai susunna tidak akan pernah terbalaskan. Yasengnge tomatoa, Pak, Bu, kasih sayangnya terlalu besar. Anana e maderri peddi-peddiri atinna tomatoanna. Tadi saya dengar, saya juga dipimpin, suruh pimpin doa. Iya, protokol, saya pimpin doa. Tabe, ada bagian-bagian ta di depan ta itu. Ada toh? Sokko, ada wai, ada aga. Tolong taparekkeng manengngi ko yolota ero agagatta ro. Taparekkengngi ko yolota. Baru nanti kita tutup dengan zikir dan doa. Insya Allah, engka maneng wai ko yolota, Pak, Bu. Air itu niatkan menghadap kepada Allah. Insya Allah. Engka kammana, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, malasa-lasa kasi tomatoanna. Berkah air ini, barakka'na Puang Allah Ta'ala, kasi minumkan nanti. Engka maneng madodo-dodong anakna, Pak, Bu, insya Allah anunya. Ye, kasi minum, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya ko de'gaga wai tapunnai, sokko'mi, ole-olemi, ole-ole tanaga, namo cedde'mi tapanreni. Mabbarakka, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Bisa dilanjutkan? Iya, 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 iya. Purani ga? De' to nana sibuk. Melo tokka ciddi. Iya. Tabe, sebelum kita berdoa, saya mau mengajak kita beristighfar dulu sebentar saja. Setelah beristighfar, kita bersalawat dulu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi saya tidak mulai kalau masih ada baku, ada toka waimu, cedde waimu. Saya tidak mulai. Saya baru mulai ko makanja manengi rampenna atitta, rampenna nappasetta. Karena berzikir itu, ye, sama dengan kita berbicara kepada Allah, berkomunikasi langsung kepada Allah. Pakanjaki rampenna nappasetta, Pak, Bu? Bisa dimulai? Bisa? Nanti ketika kita berzikir, baca surah Al-Fatihah, zikirnya sebentar saja ya. Ya, ko ibaca surah Al-Fatihah, sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, silahkan berniat kepada Allah. Melo tagi waita. Nah, tapi aja tappasanre ko iye. Musyrik itu, appasanreki ko Puang Allah Ta'ala, barakka'na sikkiri lokko waiye. Nah, nanti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Itu untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang, apa yang ada di depan kita? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, ya Rabb. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayo kita beristighfar. Astaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Sallallahu ala Muhammad. Semua. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semua. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mari kita sama-sama mengangkat tangan kita berdoa kepada Allah. Tolong, yang punya pangkat jabatan, yang punya kekayaan, yang punya apapun itu, tolong tinggalkan harta pangkat jabatan kita sementara. Kita kosongkan, sama-sama kita sama di hadapan Allah sebagai hamba menghadap dan meminta kepada Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Allahumma ya Allah, terima kasih atas nikmat yang telah Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Nikmat itu tidak akan pernah putus Kau berikan, ya Allah. Nikmat itu, nikmat mata, nikmat pendengar, nikmat mulut, nikmat tangan, nikmat kaki, nikmat hati, ya Allah. Nikmat agama, nikmat iman, ya Allah. Allahumma ya Allah, sampaikan salam kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa kami umatnya rindu, ya Allah. Sampaikan salam kami kepada Rasulullah, meskipun kami tidak pernah bertemu langsung Rasulullah, meskipun kami tidak pernah berjabat tangan langsung dengan Nabi, meskipun kami tidak pernah ikut berperang bersama Nabi, tapi saksikan hati kami, ya Allah. Rindu hati kami ingin bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, semoga berkah maulid yang kami laksanakan ini sehingga bisa menjadi syafaat kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah. Allahumma ya Allah, pertemukan kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surgamu kelak nanti. Allahumma ya Allah, sebenarnya malu rasanya kami mengangkat tangan kami berdoa. Malu rasanya kami meminta kepadamu, karena kami sangat kotor dengan dosa, berlumuran kemaksiatan yang sering kami perbuat, ya Allah. Namun kami sadar, di mana lagi kami tempat meminta dan memohon, ya Allah, andai kata bukan karena rahmat dan kasih sayang-Mu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tanamkan dalam hati kami, ya Allah, sifat manis untuk selalu taat kepadamu, merokokkan, sujud, menghadap hati kami kepadamu, ya Allah. Ya Allah, jauhkan dari hati kami hati yang sombong, ya Allah, hati yang durhaka, ya Allah, dan dekatkan hati kami hati yang selalu taat kepadamu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami besar seperti ini karena perjuangan orang tua kami tercinta, ya Allah. Terutama perjuangan ibu kami yang harus mengandung kami 9 bulan 10 hari lamanya, ya Allah. Bukan waktu yang sangat singkat sewaktu ibu melahirkan kami. Setelah itu kembali melahirkan kami dengan susah payah. Sewaktu ibu akan melahirkan kami saat-saat menegangkan. Sewaktu dia akan berjuang melahirkan kami, satu kakinya di surga, satu kakinya di dunia demi memperjuangkan kami. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Setelah itu kembali menyusui kami dan membesarkan kami. Kami tidak bisa hitung betapa banyak air susu ibu kami. Ayah kami, ya Allah, memang tidak menyusui kami. Ayah kami, ya Allah, memang tidak mengandung kami. Tapi hasil kerja keras bapak kami mencari nafkah, siang malam tidak pernah memandang panas maupun dingin demi anak-anaknya dan keluarganya, ya Allah. Allahumma ya Allah, jika orang tua kami masih hidup, panjangkan umurnya sepanjang iman Islamnya. Jika orang tua kami sudah tiada, luaskan kuburnya, ya Allah. Luaskan kuburnya, ya Allah. Berikanlah wangi-wangian di dalam surga, ya Allah. Golongkan orang-orang yang selamat, ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Tolong nanti di akhir Al-Fatihah kita tiup ke dalam air kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Silakan tiup airnya, Pak. Iya. Subhanallah, saya perhatikan jam saya, Bu, saya ceramah lebih 1 jam. Mohon maaf kalau terlalu berlebihan, Pak. Mohon maaf sekali kalau terlalu berlebihan. Terima kasih, saya Ramdanil Ambo Tuo mengucapkan banyak terima kasih kepada panitia yang telah menghadirkan kami, ye, terkhusus Bapak Gafur, ya, Pak Gafur ya namanya ya. Terima kasih, selalu saya ditelepon. Ye, telepon terus, di mana maki, di mana maki. Alhamdulillah. Terima kasih semuanya. Billahi taufiqi was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.